kan dong rong apu malong KSFN patir pi ponsi kar chom mei la pen cherok tok ame ka paman pon isi ham phang paching thurji pulatangte ka charli pa phrang nangji pu RD pi ponsi ka dam tang bosi ka chiklo ni phai kre pho arni Kandong rong apu malong Karbi Students Association mate Karbi lo Charlie Asong lang chithing Kandong pran satum chapatir pi ponsi metric mate SSLC lapen SS satlang kyun dun atuma phang karcho asai lapen education apathak awareness mate cherok tokame kapaman po Bangsa me long alhi sarpaman pen kachitong dun lake Karbi lo Charlie Asong tirpia me ame phu Samson Teron lapen alhi aman pen kachitong dun abarim KSSR Sing Engleng Dipur District Committee ame phu Jona Sing Be Watat lang so pran sa me phu Bronson Hansen lapen ke thekiding atum chetong dun si Kandong rong apu malong KSFN patir pi ponsi karcho ame lapen cherok tok ame kapaman pon mesan ing samjen pen pachun pon lo so NG Karbi lapen Karbi Daily News atum hansame nanitum labang so nito mai long labang so naji tong dun apo nanitum hansame kirupilo masih pini nilitum nandang tikolo pini nilitum labang so mai bang elalo Sony bachir ablok so Ken Pondo felicitation mane karcho mai lapen ile karcho mai mane kep lapen krenya satlang la so kiuna to phansi pini jasme pet ni tum la so lang ki thing kandong hawar along bang koira pho bagdo la bang so bong maratum coating giratum la bang so ke pas percentage misen atum do la si nilitum la bang so hawar along lapen la baso branch atum pen nilitum cingki dilo nili bangke branch along ke members kali nili district committee along nama executive members de bomlang alang litum hello branch president secretary lo asi jase metet nili jane bidi sore pidun pen pin jase metet bang korapho courting yidom han pin jase metet nilitum karcho mai sigi dilo lapen ilitum toklang bachirok tok nangi la bangso en tonsin nilitum soni program si pini thik lo lapen ani so ong amati ini nilitum anarlo pen nilitum program bang pathi une de sinon ning sambaji ke thomen si thik rong bosi non bang ning wikuk lo la si asato ning duk lo asi non ke bang gilang apor jame pining bang nilitum archu de lo pukali nilitum Karbi lo Charlie Asong tom ke nilit mili pude de nilitum Karbi lo Charlie Asong tom pulon de la lo nilitum atokan no along sita me ilitum arrong along je pajing thori bang along tina branch tom ta arpudo posi kadak lang think kandong KSA branch tom ta la bang so ma tha pen sita me alang litum hopta chupa mam pen nili sita chupa mam do lo alang litum pan kiri dun arlan dun lo la pe alang litum ji bisiko je paduk lo la bang so ahem ki kim pen dang lo kiri karlan tu same alang litum je paduk lo la si ke ong o gali la da ka je paduk tum sita me la si alang litum handa churu nai Nasi nili puye bang la lo ala sen ke pasa bang a percentage do pik pik aposin nili tum ining to count is pining yong he avesi ta me lang litum phan file si kolom si mate buhi si ten eson soni ma plus ta me litum puhul ta me alang litum han char chu dunong la pen alang litum jasme pet la bang so mai phan nili tum ilong long ni kirap chang dam abang so kirap ka chang pen alang litum nang pajoy kun dun ke to phan bang ke nili tum ningak lang masi alang litum phan churopik lo anili ke puyi bang ton te pini la bang so program long guest mama sina chitong don lo la lo ilitum por bang ka chiton te ason lo ilitum ke hang bang ilitum hang jap lo nili bang ke district committee long si members benak alang li dak president secretary tum talang li la da sidolo alang litum sita me ke hang bang hang jap lo ko district committee punon ahin pena branch tuman tame hang jablo central committee tame niltum ke claim bang kavia jok program list bang simarum edelo bunai edelo la bang gang litum han gadu we la claim ra peta songya pitum han tame dialo bisi dia pu bisi ni thelo non bang kirang pini la bang so arni keso arbe ke jang ajukan tingna cak dun bang la lo itum central committee president Sar Samson Teron alang li risang ho tum lapen di food district committee tum same Jona Sing be alang li tum same ang dun lo Bukulia district pen sa adhok nang dun lo lapen Jurgen Deng branch pen sita me president secretary tum nang dun lo lapen sonak thasi lamiti branch sita me president secretary pen tang lok penang bang proxinar kep armung alang li tum same ladak mai ardinang kidun lo la sonak thasi Satgang branch Bothelang so branch non sita me alang litum kolonga branch atum same labang so ana jo kangting to we pen ladak il tumarong ke arbe ke jang same kandir kang kher same alang tum chak pen ladak
la bang so rong kiling rong pam hawar long nang pali dun pen maya dinang pidun lo la pen alang litum la methan ta pa jumi sen sen lo oh sorry la pen dolang ilitum along xks yang se lo alang litum pen sing rong phar la pen sarsing ingleng sar ke hai sitami alang li sitami nang rap du lo ami ting ta la bang so mai sitami karcho mai long sami nang chitong dun lo la pen alang litum nang chitong dun ana pha sami nili lo la pen pu branch committee tu sami alang litum han suri kardom pilo ninga sampe na pe non prang wangi sta anikan ka prek vita la sona mai nang litum archu pon bom lang ma nilitum kamatha bang ke archu pon lang pu sitami pini asap so iningi oi isondo bang ko ra phopen bang kretrok si bak si karchu pon long archu pon long chot adhok tum bang apia po tum tong kachang tong thek de lo ne mate sumadum tong ke bang de ne mane hala according je tum tong wang de ne la bang nili taning duk lo alang li to phan man jo si litum ajo pher lo do de sang se kai ta nili tum khiruni bene wang si ajo baitrok si nili tum wang lo alang li to phan man la se ladak a kilometer wang da tipuda pudenang ladak joy ke posi ladak ro pam kili ro pam pen ha khirunian ke 23 kilometer do lanang bong sini to ajur lo pher lo ladak halat na ala ko ma jo ni lo bon te pining la bang so HS la pen HSLC la bang so salang ki una coating je tum han sini litum bor ipilo na se la ana bor ipi yang bong ban sini litum bang ko ra pho tro we si ka char chu long chot bang ko ra pho pen bote non bang pho non bang ke bang dolang na se la bang ke ba muluk tum bang ke nilitum la bang so apia po alam dong char di de ne mate la bang so nilitum han dong ningang sam se to kok ma pusi nilitum bang chuma thalo asa alang litum pan ser gali he sitami ko pine bang admission ko pine ason do ko sitami litum man thang pressure da de lo la bang ning du la pe nang litum kan kapar lo kan si par lo nang so program kachu nilitum la bang so program kapar lo ke arong sinili hisapo atu telibang khan thela thiluaji langchi thing la pen sotro klongkong apam punon dak knit non dak meeting bi bom kiling rong apam sanchom kandong lapen kandong rong phararong lapen subi amlet pen amtuk amre homostian ami nilitum parlu delo labange homosti parlu delo la Nijang Karbianglong Phelang Pi Pen Khonsi Imtimong Report Northeast Karbi Live